Khatkhati Police Station angkang Lahorijan along pini anerlo porphai isi ra achitim apor malom menmen me kethurvor ajok hum thom ahem me chopidetlo pusi birta longdun. Birta kelongpon ateng ke Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan Notun Bosti pu along menmen elong adim pen me akar kethurvor ajok inut ahemepi Moni Ojha ahem lapen kaprek doni ahem ta me chopithailo pusi birta longdun. Halapu Khatkhati Police Station atum pen birta longsi adim aklong along an paledunlo. Lapen hadak kedo VDP atum pen bor-isi me pameponsi kaprek ahem me kecho pen pajokponlo. Bangso ahem koson pen tong me kethur longloklo ne, nemethang ta chechinine pusi hem me kechodet ahemphu pen thanpon. এই ঘৰবিলাকত আপুনি থাকে নেকি? অ, মই ঘৰত থাকোঁ। জুইটো কি ধৰণে সংঘটিত হৈছে? জুইটো মানে এইটো চুকৰ ৰুমৰ পৰা হৈছে। আমি মানে ভাত খাই পেলাই উঠিলোঁ, দেখোঁ চুকৰ ৰুমৰ পৰা জুইটো লাগি গৈ আছে। তেতিয়া আমি মানে হাল্লা চিল্লা লগাই দিলোঁ। যিহেতু কাৰেণ্ট নাছিলে, কাৰেণ্ট নাই। তো কেনেকুৱা লাগিছে? তো গম নাপাওঁ নহয় এতিয়া। ক'ব নোৱাৰে? না। মুঠতে কিমানটা ঘৰ জ্বলিছে ইয়াত? ঘৰটো তিনিটা জ্বলিলে। তিনিটা। আপুনি ইয়াত ভাড়াটি হিচাপত আছিলে নেকি? হয়, হয়। আপোনাৰ কি কি সামগ্ৰী জ্বলিছে? মোৰ 10-15 হাজাৰ টকা মানে সামগ্ৰী জ্বলিলে। হয়। কৰ্মসূত্ৰে কি কৰে আপুনি? আমি তো দৰৱ বিকো। Nehem me kecho ahut nebang ave. Nehem asorsi nephan phone pen nangthansi tongsekot vang pen kachetheklong abangke hem me chothailo pusi thanpon. সংঘটিত হৈছে? নাজানো, মইতো গৈছিলোঁ বাহিৰত ঘূৰিবলৈ। তেতিয়া আহি ঘৰত মানুহ কৈ আছিলোঁ কি আগুন লাগি আছে, আগুন লাগি আছে। তেতিয়া মই দৌৰ মাৰি কিনে আহিছোঁ। এই ঘৰবিলাকত কি মানুহ আছিলে নেকি? নাই, আমি খানি আছিলোঁ খালি। কিবা ভাড়াটি থাকে নেকি? হয়, ভাড়াটি থাকে। ভাড়াটি কিমান সামগ্ৰী আছিলে? ক'ব পাৰে? ভাড়াটি আপোনাৰ একটা মিডল ৰুমত ভাড়াটি নাই, একটা ৰুমত আছে। আৰু কিমান টকাৰ সম্পত্তি জ্বলিছে বুলি জানিব পাৰিছে? মইতো গম তো নোৱাৰোঁ। Bonta kopai keme pen ajok me kecho ahut monit atum anke apran joklo. Seta penang an ahormu lapen kenangsot documents alo haihui pen tangka lakh 2 anbak nahokdunlo pusi birta longpon. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.